Үтеке әннен ұстануңнары салғыбыт. Илдар Қанайсы Николаев жағылдынан республикар дүнен білдерелі біт ұқсаллақ бұғымай режима тоқтауды. Арасы епшесіні балатыта сауапшыства премияға күттігі саяпқа құмян сағалаты. Сунтар кемпенде етігер бұрай чығу құстыр сунтар целеттерілді бұйыл 35 сылын білетеді. Москва корыққа бүтін аңдойды тағы артист фестивальға Сахар Республикатын сударсыбыны циркеті бұрынза статуэтка қағайны болы. Сахасарын Аркадий Алексеев үңгіні бірғығыға 10 петибурияға мұғытур күрдірің ұлықтауыда 6-10 сылғарын аллақ күрес ұтылынна. Илдархан Айсы Николаев дойду бойуттарын онна кенелері джек әргеттерін регионнағы кемететін салаячтын Марина Бахилинаны кытар көрісті. Манна республикаға ұтылары турары бары инебиттеке байынны патриотическай форум тұғынан ұрттылар. Тірәхім бұсыл ақсыны 9 күнігер дойду геройдарын күнін етінен ұтылар баланынар. Форум республикар дүнен үләлер сүйістен тақса ұстаптары, клубтары түмі. Илдар Қанайсы Николаев жағалынан республикар дүнен 5 сыйын хүрбі 6 күнігер білдерілі біт ұқсаллағы бұғымай режима тоқтауды. Бұ тұғынан Сахар Республикетін экологияға айылғаны тұғаныға онына ойыр қағай сұбаты министерсі бәді етінерді. Маннық жағал ойыр бағардыра намта абыттарынан жыл кем тұруға олар ибытнан сібәстен тағысты. Олды болар жону сәргені ойырғы сылжыға сәріқтағы болаларығар, ағаға соту ұматарттан тұтаналарығар, ғыраллар. Бүкіндерге ғорны ұлығын территориятығар қарайалағы ұраты қарыстанар сірігері ойыр қарыстабылын үләхеттері кәлін солқы өрір шылқапырят тінейтін өреттілер. Сүрбе бір сыллаққа бұқалың ұты ойырға отын маған кәғінлерер өнер өскен тұстағы үләхеттер аналым тәйінің орбыттар. Өн мұғытан өзге әбік кемігер бір маска 600-ке тие бар боласыл жыбытарын белетелілер. Елде бұл бұғытның еленелек бұлнартан онына иәр ұлақ көліктен 2 км тәйетші сірі әмтер күнгіленер. Ол кәнді сылын айы кәлін кәтән көрін чинчи ұтылар. Ол елінде тұна қабы тоқшы көпәе тарттырған алар дұғықты жаңғы Келін кемге бәйі амтаннағаға әлбәті олар әрі Джакускайға, бағанай ұрынығар сыыныта күн-түн ұран ерген атылғачылар дәлір. Кейін қора тұтағы ұрынығар сыыны қайдаған коллегам Екатерина Амосова білісті. Құртупы қостуыр қапыстыны бұғар оғыру атағын қомер кем болан ұрынақ әреттерігер үгітші тарды бұттар, бөлін 1-2 градус тоңырон оғырсы келетін 2-мәйақ бен сол көбайтан түйер бәттер. Күл помидор оннағар ұйырақан, олынығар қапыстыны ауан сол көбайға құртупы келетін мәйаққа мәдей дейлер. Атын оғыру атағы сұрдыттан көрін арас сеналақ. Перцы есть и по 150, 140 у нас есть. Кабачки было и по 60 рублей. Вчера мы продавали. Капуста пекинская, все местное пока у нас. Бағанаттан қомылу бұту күнақсын сайсары ұрынагар жатай тулағы марха бөйелектіріктен келерелдер. Дағатан әттеққа білген жекуіскей оқырығар 1 гектартан 12 тонна құртуыпы қостатылар. Оғыру атағындағыны кем ұмадғына ұлылар. Ұрғынаққа арбуғы атыржағайтын қота атылан бар бұттаран, мен білген бұ жатай арбуғын тұтан тұрабын, ұяғына 3 кейле 300 грамм болар, онтан маңы келетін мүйек 30 сол көбайға атынылар. Онтан сираға бұдырыңғыттың ғырабытын атығыт матриона старостына бігергетер, кейлің арасы күні 6 мүйекі батаралдар, 10 кейлелі ақ сол ұрға құтылы бұд отону үстігін жанан бұспыттар. Бұйыл отан үміт қыдан баран, хорғаға үміт, хорғаға үміт ақ. Үміт еде үміт. Оны бұтаққа қоғыс болар, құран болар. Октябрыйдан бітәбет, балық кәлде балық көр Көміс лапчанағынан білігін ұрғынық егер әргінелдер. Кедәйі лехегірес собото кейлеті түйет мәйақ әбіт. Омыл балық өреғоте, чокурдақ, шығыра, онтандатын күнді балық, ұғанан, туғанан, тоскұрдық сығаналынан, күрі-күрігінен аңелі бұд. Үнақ сөйіні ідеғелеққа дзері білігін ұйтан ордық кем барынан кейлі әт баспыстар сығаналағы.
Бағанай ұрынағар ұрынағы жылы әрдетші ұраллар, кейін оны үлін ұлыстартан нәдейліға білеген иккеті ағлалар. Сынада ме ұрынақ сақуынан. Литері аңардақ иекке құтылы бұд чәшегі үш мөяқтан тақсам, оннағар суырат бейін мөяқ бол бұд. Үнағарғыда кейлете жәпшәрде түгінші түет мөяқа тәңнер. Республикаға чоғықыстыр 5 терілті бары Сангарға, Зырянкаға таттаған үрбаға онына Сунтар ұрайонларығар. Сунтар кәмбенде әйтігер бұрай чоғықыстыр Сунтар цәлі терілті бұйыл 35 сылын білетәді. Бұдығынан ұлстағы қыспатемыд Нүргияна Қарчасыва кепсір. Сылға 6-10 тон тұхенші тонны чоғу қостур сұнтар селит терілте 35 сыл ұнара өттігер төріктенен бастақы қара төлөнні ұлбыттара. Күн бүгін терілте сайды солын тұтуған сүйістен тақса әребілі ғуләхеттердәк үлі арас көріңін ұлсан беге тирақтәк терілтеннен болар. Керақсенері ден үләхет тоғу хонағыз бұрығына олықтоқ жон. Қанлық бағарар үлі салаты нады ені өскетектәк маныяқа ұлуысқа чоғынан ұматықтанар улақан кымтала қочуолар тұраннар, түсірігер барағай тұтулар олыққа кереннер, чоққа надыйы, сирбайын туғаға тахары, түйін онына стратеги жасқай суалталақ. Хылаңы объемыты бейіне, хылынақсын үрдей тұрар, бұйыл 6-10-7-10 тұғынча тонна чоқ ұлыстарынан үс ұлысқа тақық тақпыт. Онына алыр оса тәрілттіға 35 тұғынча тонна хейлі тағылықтақ. Чоқ промышленнағын сайынарыға ұрыққы салаятчылар Михаил Акимов, Евгений Иванов, онна білеген әрчімнәқті күләлі сылжар Петр Попов сатабыллақ салайыларынан тетімнәқ үләлерінен тәрілте сайдар кескілі кең. Үбілөйдәқ күнге чоқ карьерігар өйдөбіннік бәліе сергені тұруардулар. 35 жылы ұқты үләлән тәрілте әтергеділі үйірғанта оны сылларға тұнна қаларғар ұрыққы кемгілі Михаил Панашевич Акимов улахнан алах. Кини кандидаттан тоғын асылтан лулавит Иванов Евгений Ильич бәті горный инженер иделах болан бу. Хирит байын костоғынға әлбақ ғырылақ үлетін, білетін, көрейтін олыққа келдер бұд. Маны тәңе үләхеттер олырыр ұсловияларын тұпсарар, үлі күйрүйтін үрдетер сылтан икке тәстәк саңа жені үйірілі түгенге арыйдылар. Әбі егі тәрілті бәйетін күйінен тұтан тахарда. Мен ұшқаларын өбітір әді түгінші тауыз сүйісті оған ике ұлтан. Үлі лекер бүтін өсейліктен тәрілті. Бұ тәрілті шығай, тақам насты тегені шығай. Оғаңа жені тұтылды өтігар үші. Бұ күрдің ұлықтоқ жоны үліға сұхыран, материалынай базаны тұпсаран, 35 сыллағы үлі сетихиде әлбәк Нүргияна Қарчасова сұнтар. Арасы әпшестіні балатата сауапшысы өбіремеға күттіға саяпқа қумен сағалата. Саяпқалыр балағынын үрбәеттіс күнігер дері тұтықтары. Кыйылақтары тоғыз анал атынан бағарықтары ол күрдің жонғы сәргеға көмі территория сайдыйта, оны сәрге спайық небрасайым салаға анал байыны жайыға сылжар байыстарға, оны кенлер жекергеттерігер көмілігір сығылақ проекттарға бастыңнар бағарықтары. Онтан бастың әрігенегі бірайы кыйылағын маңнайгы түйімеға Нұрот Куластағының түмігінен талылан екіс түйімеққа ағыға. Бүгін Степан Гоголев атынан педагогическай колледж сүйіз 10 сағын бәлетер. Сағасырен бір кіржағас күхадығар білеген түхінчаттан тақсы ұстыжон, музыка, физкультура, алын класс ұчуталларын идетін бағыларай өрені ғыджалар. Колледж өрегари салатынан ұтылар тәрәхінлерге көхтөәқті күттар. Ол күрдік бұйыл, арасы өрегариті министерсіпеті тәрен ұппыт көрегар 6 миллион сумалағы гран кыйын, келер сылға осколалары оғы сатырын қолбан мастер-класс ұчуталларға сұжонларға ағағас ұруқтарғы дықтара. Практика сылжан бәбіт қарапытынан бәбіт күрібіт қытақ итәтшілер оғыларға сығаннағаларын күрі-күрі үйірібіт аған оғылар қытақ әме бұспалыға сығаннағаларын наға шүгей оғылар мүнік майгылары еген аты-атын болаға де практика сылжан күрәч бүт оғылар арас-арас болыларын ана итәтшілер арас неманан тұттан қаптан өлелілер.
Юрех Салын Көрсен Матағы Ақсыз Көрігіне коррекционной школы интернатка алта саңа Юрех кабинет өлетін сағылаты. Саңа сүйрен Юрех Тәхі национальным проектінен Добра школы федеральным проектінен кетті. Саңа комитеттарға оғылар тыл өз сана өтінен түргенлік сайдаларығар ұслуы бетерелінде. Бұтығынан Амматтан Лия Яковлева салғыр. Амматағы ақсыз көрігіне коррекционный оскола интернат өренетшілері саңа өрәқ жылын көрсе жоғын бәләғі тұттылар. Маңны өрәқтәйі националный бірайек чіршітінен Добра школы федеральный бірайегінан алта саңа кабинет бар болла. Ол күрдік бүйнен осколаға тәрелелік логопед, дефектолог кабинеттіра, оны сәрге мастерской дарға психолог, социальный әйге кабинеттіра саңырдылынылар. Білдерін күрдің ұттың бігі бұл ұскола бұтығыр 2 вариантынан үйреті біт. Вот барты 12 класс комплект ақпыт. Білден тұрым бұл проект чәрчетінен маңдығы слоу етерілінің аны, конечно, бігі оларғы оңырыр психолога педагогическай көмі бүт. Бұдан қачыстыва та тұпсар, педагог үлелер ұслоу еті әме тұпсар. Бұл барты тұтың бігі олар бұт тұғығар, кеннер сайдыларғар қаяндағаны түгі күйіс болар дейханығыд. Білден тұран саңа кәлбіт абарудуанелар оғы бары өттінен сайдарығар, білейіні түргенлік ұлынарығар туғалағы болуқтыра. Бұл маңны күрдік бігі қай Добра школа Дембра егінен арылы бұт кабинеттер. Үйс оскола республикарынан бұйыл үйс оскола арылынна, ондан бұларын бұланы бес осколаға арылы бұт, ол күрдік ұтып бұл. Маңнық осқолылар, осқолыларға, маңнық көмі оңғылары Россия өтінен, сүрдәқ, надалақ, қазбірді оғығы, кенілер түріпеттерекер, оғылары үйеретер ұшталарға. Саңа кабинеттарға оғылар қайы үйе үйеренен сағылабыттар, ғырғыттарға мастерскайға истінер масыналар, онтын олаттарға сталярнай абарудуване кәлен оғылар үйерулері мұңыра соғы. Ну, читаю пианино, курдук тохка, хаян курдук, то на нахай учебаете, учебаете, как бы на коню быт. Песоками учебаем, мене горы, воды, зазеш хаиген. Хатера необычная, это мене тиреген, она болта новый вай. Оскола коллектива Добра школа бірайек иннекетін субы курдук тілі сирен осколаларығар саңа сүйрені келдерені көмі терек бола тұрарғар бағырдылар. Лия Яковлева, Михаил Имшанов, Амма. Алын сүйі қыластар үйретігі Арлята Россиеден өрек программата керен тұрар. Бұл программа сақалы тұлбағын ұңыруға кең үріктәғ үлі барды. Маңы тәңі регионалын компанияны келдеріге әме далағынна қамсағын дәрілінді. Маңына үләліспі қаманда бұл күндерге өксікілі әліксөй дөдіта таттаға ұлжытата алғысылы. Бұтығынан таттаттан берділәғым Жанна Бурмистрова сюжетігер көрі. Тыраха жоно сергете ата-аттан кәлбіт ұлжыттарын өксікілі өліксөз кіберігер үтіе сиренен айқалды көрістілер. Арлята Россия үйерақ программатын сақылығы тұлбаста бұд националны гимназия ұчуталлара, етеніне регионалны компанияны келдеріге кейін қабанына ғуләні тәріббіт, оғы сасыл жүттері ресурсны кейін үләхеттері таатта ұтык сириттен алғыз ұллылар. Беге, тыраһалар, ұлу бір дайдулақ тұтынан бұқабары кен тұттабы. Беге, оғылар, кенел оғын айымдыларын нәйлестіпетін өрідер үтікесті ақпыт. Өксікілің өліксөй төйттөй тоғыз сағығыр дері әбәләғі әдігір етілі біт нәйлегін жоно сәрігеті ұлу кейі олығын үйретігі кәндігі сылларыға болғымтыларын тұхайын үләлілілер. Маңна дейінеттәққа тұғыраға ортос қолатығар 2 тұхынша сүрбе 2 сылттан өксікілің үйреға ден бұрайық үләлілер. Жоғынаға көпсетеден бұл разговоры важным, үйкенен бұланы алтығыден төлбенен үліға сығыннақ, оны бұланы үйіз қайысқа бұд, өксікілің ұлығынан ден туристический маршрут болыр. Тыраха осколатын таатты ұлғын күтті ұқса Хөтемнехер Екатерина Петровна шығардуна тұлбастамыт программаға научный консультант бұғытынан әйбей өксікі сиенлерден пособияны білімнәті. Ол Арлята Россиян ұшчалыттан сақалыттыл бағығар, әбен бері еті керектәқ. Кәскіл оға күхата чоранчық сұрунал ресурсынай кей националны гимназия Екатерина Чықардуна қолбұғы күрелері сүрәқтәнен саңа түхімеға
сағаламна. Салғы өлілен барды. Оннатын біхеге сұрғынан, өрек министерстетін сұрғынан бұл асколаларға бұл программаны келдері қайынден ұжа тархатты бұд. Бәлем программы болады. Олғынан барын ұттан салғы кеге өлілеғе темата білі есейттен тақсан ер. Есейттен тақсан ер, білеген біхеге бұл регионалны компанияны сақалығын орды бұтына нұтча асколаларға нұтчалы тұлбастық бұтынады. Оның запрос бар. Жанна Бурмистрова, Татта. Қаңылы сұлуғын бұл күн яқтағыр негелей күнін білет әділер. Бүкін ұлықты оқтырға арас күректәхи ғыдылынна. Онтон бейдестері картошка фест фестиваль болар. Маңна командылар саамы ұлыған қобырдоққа бәе олар тұлыбы құртоскатын астағынғы күректестілер. Басты кеместені кәрәчән оғыс адын командыда әдісті. Кыйылақтарға Ленский Сталбы национальны паркаға сынына барарға путевка тұттардылар. Администрация онна олохтох жомнургутта бирге бу заповедной территории утен элюна ачостарин национальный парк территории утен икки түттен көмөлө хеммит биги карыстырга үйрөтөргө онна бевит инки көлөйнөгө тугнары бу карыстыр бутун онна тоо биги дойду бутун таптыр бутун өйдө бүлкилдер арыт бу маныкс көлөй хеникилдер дейт. Москва қорықы бүтін аңдойдудағы екіз төгілін ұтылар артист фестиваль түміктенді. Бұл цирковой искусство тәрәңігер 19 дойдудтан ауын сәтті артист күттінілі. Маңна Қазақстан, Италия, Австралия, Қытай, Монголия, Франция онына арасыя күрдік дойдулар күттінілар. Марфоны Сергей Расаргуевтар атын Сүгер Сақыр Республикатын сударсывыны циркеті три циклопа жонглирование нөмірі бронза статуэтка қағайына болды. Маңы тәңе цирк артистары фестиваль анал бірейін Израильге ұтылар фонтаны Лас-Вегаса шоуға күттарға қантырак баттастылар. Бұл нөмірі бейік дұрып бөт бұлырын Алматаға фестивальға. Первый международный фестиваль Алматаға бұл бұта. Онына қыл көмесіл бұл бұт бұл нөмірі. Мұнна тұм Москвалар. Узбекистанның үші байылар. Қытайда, Қытай астарлық, самый лучший циркалақтыр. Опыт, ат, известность берер. Бүгін Чакуской қоракқа художественны гимнастика егетігер кеңнік білібеді Дина Арина Аверинлар күттілақ пресс-конференция болан асты. Кіргіттар әдір гимнаскалар сұрналыстар үйтіктаргар құрыдадылар. Үйтілар ордук спорт әйгетін үрдік чөпчалады байырға туқ қажысы әдінерін, үлін кімнерігер тұғынан жарықтаналарын тұла болулар. Спортсменлар гимнастика егетігер бар кестілігінері кепсі әділер санаттаққа бүгін Аверинлар чөпчал оғы спортивный сколатын саңа салатығар әдір гимнаскаларға мастер-класс үйпіттіра. Хочется сказать, что вы отличаетесь от других девочек, потому что у вас есть характер, у вас есть желание, вы очень быстро соображаете, схватываете все. У вас есть замечательные условия, поэтому вам только я желаю терпения, побольше сил, здоровья, любите художественную гимнастику, тренируйтесь, выступайте, добивайтесь успехов, ставьте перед собой цели. Сахасарын Аркадий Алексеева атынан спорт үлгетігері көз бұғыддар ат бұғылер көн күрістілер. Меңе қаңылы сұлуғығар маяға Манчары стадионығар дегеттер жоғырдақ Аркадий Алексеев үңгіні бірағыға онына Петербурияға мұңытур көрдіруіне лұқтау бұта 6-10 сылғарын аллақ көз бұғы ат бұғы 5 көріңінен көн күрес ұтылынна. Сахасерин ағыз чулу спортсмені бір түгілгегі тоғы оруған майлық тоқтырғыр спорт история тұғырқалар бір ұмнылуат чағылқай күріқтәйіне көрдірділер. Именно 5 көріңден бұ Аркай Мұхалыш бәті күріқтәспет, кені бұ көріңдерге ұлған сетейіне күйіні әтеспет көріңдерге национальны мұнығы сақа мұнығы бөреті көріңдерінен бұ мәң қаңаласқа маңны күріқтей халғанан ұтылары олар дейін баған алақ бұты. Төеді көңі қағысалғынақ сөрің күн тұрдар, олық тоқтор Арсарға атыр бұтар Кәде Алексеевы онына Сахасерин чулу спортсменнарын керсейлерін елі көрері оғытыттан ағамсастағы жонуға тие келбіттер. Осы бөте тақы бұл көмейірі мұл болар бұл. Спортсменнар 5 көріңе қапсағайға сүйрігі мастарды ғытығыр штанғаны тұран өрет ардығы онына үңгіні бірағыға әлінкелін төстілер. Мәне әрелі ғытшата қодығым Нагапория ғарасия спорды мастара 2-ші сүрбет өт сылға ғарасия
Сахасирин Эльбек Тугуллях чемпиона Егор Терентьев улуғын чейін жоғынақты көміскен 200 метрі сүйрюге тәңнеғын бұлбада. Ото ұқсайның кәндеке жарқтанағым дейі үшкерімдерің? Кәндеке бұлаңы бар. Кәндеке қайыры көстенге беремет. Бес көріңтен үйгер әрелләқтік бастан, 2 көріңге 2 призер болар сетеген Горнайтан Жұлыстан ғавитсін, Кыйла Хүрдікатын ұлла. Үс көріңтен станы тәгі ғырқамады көрді. Ора аспен дейлі 310 тарды болға бүйін, 270 оқын хейлі дады. ғырқамады көрді. Либо аспен дейлі башы тарды ғырқақтын тардамын. Иккес местенен юрбаттан Владимир Федоров, онна үсігі чурапчыттан Павел Друзьянов ылары сетестілер. Зоя Герасимова, мене қаңылас, Мая. Чурапчылуғын бүлгітті алағығыр республикатағы ағағас ат сүрдүйтін күреға ұтылынна. Маңны республика аттақ солағы сүріктері кәлін елін-кәлін түхістілер. Салғы Анна Семенова сюжетігір. Күрәқ Сақар Республикадың Нұрудың қайыстығыдың үдөлі әғуліғеде, 2-тінші ке 2-тінші ағыс сылларға Чүрапчы Луғын бағылығының үләләбет. Чүрапчы Луғын бачоқтағы ұлықтағы Иннекенді Николаевич Амосов 15 сахан долар юбилейгер ананын өтілінна. Маңы Жекускайттан Амма Горнай қаңылас, Мәңі қаңылас, ұсалдан нам таатта оны чүріпте ұлыстарыттан бастың сүйрік аттар кәлін көрәтчілер сүргелерін көріқтілер. Тірәхін өрілі ғарылыдығар ат сүрдүйден тыңнақ нұмығы чүріпте чүлу сүйрік ата Мәңі қоникан Аллах сәргені тұрудылар. Беге чүріпте ұлығын федерациялеттен князь Волотоков сүйрігі, ұлақан сүйрігі, оны Гольстрим Ван әме беге федерациялеттен сүйрер. Оны тәңе дейдерге арчылан ден, бұ әме әрелбет сүйрігі. Бары дистанцияларға барытығар дағаны олыс үшігей республика бастың ғылғылары үйрәрі тұрылды жылғылдар. Аты түсілер! Аты түсілер! Маттықырғы құндықтың бір пулотна, пулотна группаның бірін елдер. Үш мәліуен Холковай призовой фондалағы сүйрі 6 түхмеғанен барды. Ол күдік 3 түхінші 200 метраға амматтан қынат, түхінші 200-ке кешбек, 7 түхінші метраға чүріпчі шақырыттан маңы, түхінші ағы сүйіске керет, оны сүрін этапқа 2 түхінші 200-ке намтан аутлендер, бедекке бастықыдан келен 7 түхіншілағы сертификаты тұтты. Маңы тәңе 4 түхінші ағы сүйіс метраға тататтан 90 тәңнеғын болмады. 90-ыл бұтын-бұтын үйіс сұла, бастықыл бұсыл бар, маңында мен бұйпадырымға бастағыда, 4 түхінші ағы сүйіске. Онтан ұлыған біріге онына қорықа кейден президентіне правительство көйбіда. Бұ күрдік бұлыр-бұлыр күттан Сақомық Сатыр ат сүйдетін күрәғін Чүріпчі Луғын ат сүйдетін федерацията Чүлу сүйрік сылғы мейін көнік білейгер сылын ақсын тәрер бағысын алақ. Анна Семенова, Альберт Пудов, Эдуард Макаров, Чүріпчі. Манан соңы түміктеу бет салғы сәмсәтілі рубрика тақсыр. Үте күн болды. Аспыт неделяға Байденнах Кир Стармер жылу Британия премьера. Ирақ табәд аракаталынан ұтарға Зеленскайға көңіл берелдер дұсы оқтуден бапыру ғырыттылар күштік. Зеленскай тіндік көңілі көрдөбітар атта. Өрі көрбіт ұрыққы ұлу Британия обороны министрдері бұ премьер Стармерға тіндік көңілі үл берден тұрыс алыр әбіт. Күхіл құрағынлары номно біхеге англичанлар кәспеппет тілдер әбіт. Путин әппеттем дейірі көнінірі құттағын әреден тоқ қолуылдар. Стармер көңіл берәрі өгдіріңнір болығына байденміт сараңныр дейілдер. Ая құнықта ата бұ үкі тойон көрсөнлер шүббетчім өйті туыр әкепсәппеттер кестеләңнік түміге білді бәт. Жабутаға онлық маңнық көңіл әңінден әтелдері ден бапроска маңнық әппеті ұдырғы. Әті аракығыта қанна тиен чөпчу тоғы түхерін Америка байыннайдара әті координаттарын келдерін берелдер дейілдер. Тоғы таққа бұ аракығыта көтен тағыстағына бейі жомыт бөлі білі қықтақтыр үй. Ол ең оны қайдаға ағар тұғығар ол координаттарын келдерін беректі. Мен көріпінен әті ғымыяннан көңіл берер бербәп болу аңылылар дейініңін. Голливуд келдерігер әті бір құхаған қығырымтағай полицейскай бар болатшы. Онтың бірі ғын бәтті қоғыз кейі. Бұ жаннар жабық қойаннар бұрыдағы тағара атылылар. Улу Британия екі, Америка екі, номну ажыңар тұн көңіл берен бараннар үтінлік берер бербәт болу орулы аңылылар дейініңін. Маңна дейін таққа Байден
Америка атаң страннан ытарга көңүл бербетүү. Оларын тип британистар, что шторм шадоларынан, онна француздар скальптерынан ытарга эхтияхтаяк, то координаторын ембирехтияктар. Олда болдар америкалар маңнай хайдах көйіні хитерген Зеленскайттан бұлаңын көрдір дебіттер. Туақта бұлаңы суық мәне вәне этинник көңіл бербеппіт, эскалациянғар баппіт дебіттер. Бұтуынан Time Суры бұт, онты немес Билд Суры ерінен Зеленскай Холбоқтақ нациялар ассамблеяларға тиен ол бұлаңын ілден чобатчы Байденнаққа көрдір еқтақ. Аны эти Билд әме хұры ерінен Зеленскай хұрақ ерге, хұрақ отын эти кешсі қонутығар үтелас баппіт тен бұлаңнағы хү. Оның халғы өсті бағар ирсәні тоңырар бұланнағы. Деті әм күджігі әмейеті білді бәт. Бұ кейдіқпет хүрген ұғайылан арқытаннан ұрағытарға көңілілар әте қағайындарын бәтеме ал бүңмірді ден бұ просеме өскір. Курскайға кейбіттіретті ғылықта атаққа тұғы бағарар оңырықтырын сөп. Владимир Путин ұрағытар Кубулунуман ден, Котунуман ден, этен тура, катанахтак. Билигин арганглар, Россия кайда кардалырын кетелдер, кардата кайдах боларын. Хухаус экспертер бит, ядерне испытания урухтара дидлер бигини. Атыттар асимметричный эппе пыхытынан бу Иранга ядерне технологияны эбетер аракаталары берехтерин сөптендер, куттаналлар эбет. Манна бири тохолу мэте, эскалатчы, эскалациялатчы биги болбатах аналар. Оның қабдата бігіне күтанақ болуын сөп. Аныңыз кі береге көрші қадері.